Vawisun Pathienni ni thienghlim tak el, khawvelin a la hmu ngai lo ni thar, hun thar Lalpan a min chuongkai tir a. Hun ṭha mi petu ei Pathien hming chu thar takin pakin um raw se. Kohranhai, mani insunga, mani umna hmun senga Pathien be a, ama pawl ding le a thutak ei hrilhai lo ngaithla a chuonga hun lo hmang ding chun, vawituk hin Pathien hmingin ei hang infiel a nih. Le Pathien thu tieng hang lut inla, Sam number 90, chang 12 chau kha hang tiem lang ei ta. Damsung ni tiem dan thiem ti hi thupuiin ei hang hmang nuom chu ni. Pathien thutak tiemin lo hang ngaithla ngei ei tih. Kan damsung nihai tiem dan min chuktir rawh. Varna lungril kan nei phana dingin Lalpan a thutak ei tiem chu ei chan senga dingin a tharin mal mi sawm pek raw se. Mihriem hringnuna tiem lai po poa tiem intak tak chu damsung ni tiem dan thiem hi tiem thiem intak tak el, tiem intak tak el a nih. Naupang chu sikul a va kai a, zirtirtuhaiin hawrawp tiem dan, ziek dan, hmang dan an inchuktir an hung thiem el a. Kristien hringnun ruok hi chu hmu thei lo va inṭan a ni leiin, hmu thei lo Thlarau Thienghlim chenchilna kohranhaiin ei dawng zing naw chun, chang suol a awl a, ṭawng suol a awl a, damlai ni hi tiem buoi a awl hlak a nih. Chuleiin chun Sam ziektu chun, kan damsung nihai tiem dan hi kan thiem a ti hmasa naw a, min chuktir rawh ti hi Pathien kuoma a ngen a. Vawituk khawmin kohranhaiin vawisuna ei hun hmang mek le ei ni tlung mek ta hi iengtin am tiem thiem thei ei ta, Lalpa le iengtin am intlawn thei ei ta ti hi lungrila ei hang siem thar hi poimaw ka hang ti bek bek el a. Chuleiin chun Lalpa inchuktirna a ṭhang naw pha chun, Lalpa ṭhang loa miin thiem amanih, inchuk hriet thiem dam a nei pha chun, chapona dam, annawleh thaw thei intina dam a nei hlak a. Lalpa inchuktirna a inthok, Pathiena inthoka inchuk dawk a ni phat phat chun, uongna ding a um ve naw a. Lalpa a inthok a nih ti hi ringtuin a hriet chieng hlak leiin, hi damlai ni ngei tiem thiem ding chun, vawisun hin a kohranhai hi Lalpa min chuktir ei ṭul a nih ti hi ei hang hriet hmasak ka hang nuom a nih. Le ei Bible-a khan Genesis bung 29 khan ei hang tiem chun, Jakobin nuhmei a hlawna thu ei hmu a. Chu laia ei hang lak nuom chu, Jakobin a dit em em le a dit tak chu Rakil a na. Rakil hlaw dingin kum 7 rawng a bawl a. Nisienlakhawm a pu Laban chun kum 7 a tling tlak zan tak chun a nuhmei ding a va pek a. Khang lai nuhmeihai reng reng chu puon lu inkhum an na, an hmel nuom nuoma hmu thei khawm an ni naw bawk a. Chu laia chun a pu Laban chun a nuhmei ding chu va pek ta, zing khuo hung var a, a hang en chieng chun, Rakil hmel ṭha em em a sawn kha Lea lo ni ta zing el a. Chuleiin chun Jakob chu lung a sen em em el a. Damlai ni tiem buoi ta a, a pu Laban a suosal a. Rakil hlaw dingin i rawng ka bawl a ni naw am a ni kum 7 sung. Ieng dinga Lea a hmel ṭha naw lem hi mi pek am a na a ta. A dit lem a hmu zing a chu a dit naw lem pekin a um tlat ang hin, Pathien dit dan le mihriem dit dan hi iemani chang chu ei dit zawng hung tlung hmasa loin, ei dit naw lem ei nuna hung intlungtir a. Chu ei dit naw lem ei tuok tak el ku chu ei hringnuna tiem thiem dingin, dam lai ni tiem dan min chuktir rawh. Varna lungril kan nei pha theina dingin, Lalpa inthawka varna lungril naw chun hi hringnun hin a dam lai ni lampui hi a tiem thiem thei naw a. Amiruokchu Jakob hang en nawk inla, a ta dinga ṭha lem dinga a ngai Rakil nekin, ṭha lo dinga a ngai tlat a dit naw Lea kha, Jakob insung tungdingna dinga Lalpa remruotna lo ni tlat el nih. Vawisun hin ei nuom dan ang khawmin kohran ei um thei ta naw a. Ei dit dan khawmin ei um thei ta naw. Ei dit dana ei um thei tak lona tak hi Lalpain iemani min chukdawktir a tum ning a tih ti hi vawisun hin hre thar inla ka nuom bek bek el chu a nih. Israelhai kha Lalpan a ṭhuoi a, Lalpan a ṭhuoina lampuia a ṭha le an hnik an du zawng ruok Lalpan pek a lo tum naw a. An dit naw zawng voi tam tak el a pek a. Chu laia chun hel lei dam, thu awi naw lei damin, iemani chang chu Pathienin a hmangai naw lei ni ṭhak lovin, a hmangaina an hriet chieng zuol theina dingin mi hnamhai kuta sala dam intang dingin a tir liem hlak a nih. Kanaan ram hluo ding le Jerusalem khawpui hluotu dinghai chu pha hram bula dam an ṭingṭanghai zu bang a, pha hram bula inthawka hung kir nawk ding damin Lalpan lampui siem pek a ni kha. Vawisun hin eini khawm ei nuom dan, ei dit dan vawngin Lalpan mi ṭhuoi naw ni a. Harsatna hmuna dam, ei dit zawng ni lo, ei nuom zawng ni der lo rama dam Lalpan mi the thlang a ta. Chu hmuna inthawka Lalpa hmangaina hre chieng dingin, ei dam lai nihai tiem thiem dingin, dit lo rama hin Lalpan a mi hnawl lut tak meuin tukum chu kei khawm ka mimal nunin ka hriet a nih. Hagar kha hang en nawk tum le. Ama tienga a nei sun chu tui um pakhat chau a nih. Chu tui um chin tak ringsanin a naupa Ismael le Beersheba thlalera beidawng takin an um a. A tui um a hung ruok a, a nau Ismael hlak chu thi el ding dangchar a khek a ṭap a. Nau dangchar en ngam lo leiin hmangaitu nu chun thala kap phak chin a fe a. Chutaka chun chimbuk pakhata chun a ṭhung chawt a. A nau thi ding a en ngam naw leiin chu hmuna chun a um ta a. Lalpa vantirko a hung ṭawng a. Hagar, tho la, naupang kha a kut chel la, kei tho rawh. Ama chu Lalpan chi ropui takin a siem ding a nih. A umna hmuna a ṭap rawl kha Lalpan a hriet a nih. Mi beidawng ṭap rawl hi Lalpan a hriet a nih. Hun ditum lo ei tlung ta hin mi beidawng khek rawl, ei kohrana inthawkin van tieng hin mi iengza rawl ri min ri dawk a tih aw, ti hi ngaituo khawp tlingin ka hriet a. Chuongchun, thlaler ram ṭawla tui sunsuo, tui inhnik tak el Hagarin a hmu theina ding chun, thlaler chimbuk hnuoia sukbeidawng a lo ṭul a nih. Upahai chun mihriem siem ṭhatna dingin khawdur a ngai hlak an ta. Vawisun hin malsawmna, an hnik vawng, a ṭha vawng, a pangdamna ram ngawta Lalpan mi ṭhuoi ding ni sien la, ei nun a puitling thei naw ding leiin. Dit lo rama hin Lalpan dam lai ni tiem dan min chuktir a tum a. Ei tiem thiem ta lo min chuktir hi a tum a. Ei varna lungrila ei man fie thiem ta lo hi, varna lungril thar Lalpan mi pek a nuom hlak lei hin, hni lo malsawmna harsatna rama hin Lalpan a mi phet thlak a nih. Ei hringnuna hin surrender nun a tam po a le Pathien thilthawtheina hi hmu rawn el a nih. Ṭawngṭai mi George Muller an ti pa kha, mi'n an hei bel chieng chu, Pathien hmaa a ṭawngṭai changin a ding ṭha ṭhuon hlak a. A khup chu lawi khup ang el a nih an ti chu. A khup vun lawi khup ang ela chuonga sa lel lul, invung lel lul. A vun, a piengpui vun reng khawm ni ta loa hmel hem ta chu. Lang thei rama ding chun a mawi naw a. Nisienlakhawm chu phetthlakna rama, ding ṭhathawnna rama, bawkkhupna rama chun Lalpa kuoma an puong tlat a nih. Pathien hmingin pakin um raw seh. An hawi zawng vawng a Pathien biek ei tumna. Entu mei kohran hi. Ni khat ni khan ruol ṭhenkhat ka zuk pawl a. An WhatsApp group, an kohran WhatsApp group hai dam ka hang en a. Sermon tiem ding hin kohran WhatsApp group haia an tlar nghen nghawn a. Pathien thutaka kohranhai chawm tum an tlan khawm niin ka hriet a. Chu laia ka lungril mi thawk hmasa tak chu nangni teh ti hi a nih. Ei kohran Sielmat WhatsApp group-a hin hang en tum. Rawngbawltu khawm ei tam. Ordination chang hriek nal khawm ei tam. Inkhawm thei ta lo, biekin ei rausan tak hnunga mi beidawng nun khek suok, Lalpa tienga inthawka malsawmna dawng thar, dam lai ni tiem fu dinga Lalpan an chuktir hai inthawka thu thar hung pieng tiem ding khawm kuo hei nei le. Chuong khawp kuo chun, mani nuom zawng pei zawng inhawk zawng ram hin ei tlan nasa tawl ta a. Chuleiin chun Covid-19 hin a mi sukbeidawng der naw kei chun ka ti ngam a nih. Beidawng tak tak ni la chu beidawng tak tak to ṭawk ṭawk hin um naw reng reng a nih. Lalpa hmabula an khek suok a. An umna hmun thlaler ram ṭawla chun tuisunsuo Lalpan an hmutir a. Dam lai ni khawsak dan ding Lalpan a rel dawk pek hlak a nih. Chuleiin surrender nun hi ei nuna a tam po van le, Lalpa thilthawtheina ei hringnuna puong suokin a um rawn ding a nih. India mi, ṭawngṭai mi, Bakht Singh an ti pa kha mi ropui tak la nih. A thi hnung chen khawma a ṭawngṭaina hmun le ama lim a statue kha an siem a. A en ding hin vawisun chen mi sang tel hi hin lan tlar bit zing a nih. Voi khat chu Hyderabad-a inthawkin Bangalore-a vuong ding a na. Airport-a chun vuongna vuong suok tawm takin mi pakhat a kuom va fe a, "Pu, i mi ṭawngṭai pek ka nuom a nih, ka lungrila ka beiseina che hi sawt an ta," ta. Vuongna lut hmasa loin a ṭawngṭai el ta. A ṭawngṭai a hei inhnik a, ṭawngṭai sawt deu leiin vuongna a vuongsan ta. A nang amen chu vuongna boruok a um dai ta. A ṭawngṭai pek pa chun, "Pu, a va poi de aw. Kei a lei ni vuong thei ta naw na, iengtin am ei thaw ding a ni ta?" Bakht Singh chun iengtin am a ti a, "Lalpa ka kuoma um a, ka thla a muong a nih," ti chu. Vuongna a vuongsan hnungin, "Ka thla a muong a nih, Lalpa ka kuoma um a," ta. Thlamuongna chun a vuongpui thei khawm ni lo. Ana chu thla a muong tlat. A nun an tal buoi naw hrim hrim a. Lalpan dam lai ni an tiem thiem tir ta hai, an chuk tir ta hai nun hi chu dit a va um em em de aw. Kha vuongna khan ei la chuong ding a nih. Ka thla a muong a nih, Lalpa ka kuoma um a ti tlat el. Airport-a chun thu an hung puong ta a le. Tuta vuongna zuk vuong dawk chara khan Belgium lalnu chuonga a kut sebi a tlung in hotel-a a theinghil a. Chuleiin chun a hung kir nawk ding a nih. Belgium lalnu chun, "Mi kirpui ro, ka kut sebi ka tlung in hotel-a ka theinghil a nih. Seng po po chu thlawnin, seng po po chu keiin tum vawng ka tih ti leiin vuongna ka hung kir nawk ding a nih," ti hi an hung puong ta. Vuongna a vuongsan hnunga mi beidawng lo, thlamuong tak el Bakht Singh kha, dam lai ni tiem buoi lo hrim hrim pa kha, mak tak elin a chuongna ding vuongna sung khan Lal ropui Lalpan a lo inchuongtir a. Vuongsana um hnung kuo khan a hung kir nawk a. A ṭawngṭai pektu pa nang en chu aw, Pathien hmuna hmu la nih. Ei dit naw dan anga ei hringnuna thil a hung tlung lai hin, harsatna beidongnain a mi tuom vel lai kuo hin, ei mizie indik tak, ei nun indik tak kuo hin lang suok hlak a nih. Chuleiin chun vuongna chu hung kir a. Hyderabad a inthoka Bangalore chu him takin Bakht Singh chu vuong tlung nawk. Chuleiin Christian-hai hi aw, vawisun hin hieng zawng hin ka zuk hril nuom a nih. Thlaraua khawm ei vuong inhnuoi phat phat le ṭi ding ei hau a. Thlaraua ei vuong inhnuoi phat phat le ei buoipui khawm a china theida khawm ei hau el a nih. Ei vuong insang tak tak chun vuongna khawm kuo hi, a vuong insang tak tak chun seat belt inkhit a ngai le. Ei vuong inhnuoi phat phat chu aw, ṭi ding a tam taluo a, seat belt inkhit ro. Vuongna sung hin an puong ngat ngat el hlak a nih. Chuleiin chun thlarau rama chu mi vuong insang sanghaiin ṭi ding an hriet naw a. Damlai ni tiem dan Lalpan an chuktir a. Nuna dit lo malsawmna hung tlung khawma hringnun an intiem buoi ta ngai naw a. Vuongna ram an hnuoi phat phat chun chu, a pansak panthlangtuhai hai man chuhai khahai ṭawng dan ti bak hi buoipui ding ei nei ngai naw. Chuleiin chun ei nun hi mi'n an tiem buoi el a ni naw, eini khawmin ei tiem fuk thei tak tak ngai naw a nih. Eini ruok chu ei hang vuong dek dek a, thlarau rama hringna ei hang nei a. Lamzawla khawm ei hang vuong lut a, midang leiin khak nghal. Tuol tieng ruoiṭhe thilthaw ni khawmin ei hang vuong ṭan dek dek, midang leiin khak nghal. Chuleiin ei Bible khan entu Habakuk vuong insangna ram kha. Theichang vul, theichang kung par vul naw sien khawm, olive theihai chun ra insuo naw sien khawm, bawng ina chun bawng ruolhai khawm um lovin, lohaiin bu insuo bawk naw hai sien khawm, ka sandamna Pathiena chun hlim ka tih, damlai ni va tiem fie em em de aw. Thlarau ram hin ei vuongna an sang po a le tiem suol a um naw hlak a nih. Muvanlai khawm hi entu. A hang vuong insang tak tak chu aw, a hlim hnuoi tienga a um hlak a. Arhaiin a hlim an insuolpui hlak a nih. Thlarau rama ringtuhai chu Lalpan a min vuongtir a. Ei hlim chu khawvela mitin chitin hmu thei dingin a sie a. Mi demsiet hrilsiet ei tuok khawma, an i dem fuk, an i hrilsiet, an suknat tum tak chu ei hlim a nih. Vuongna ram thlaraua an sang naw pha chun a tak eini kuo hin mi them fuk a ei na nawk el. Chuleiin chun mi'n an i them fuk khawm ei hlim ni sien la, a tak hi mi them fuk naw hai sien. Chu dinga Lalpan ei thlarau hi mi dawm kang a tum hlak a na. Muvanlai khawm chungtieng insang deuna a vuong a, a hlim hnuoia an leng vel a. Arhaiin an chuk hrawn mur mur a, an hmu pei le. Arpui lem chun ka nau a lak ding a ni ta, thi puhakin an suolpui a. A tak vanlai zawla um muvanlai a chuk fuk naw. A i chuk fuk tak chu a hlim a nih. Chuleiin chun vuongna ram thlarau rama an sang pha chun, lang thei ram hi leilunga Lalpan min ṭhut sien la khawm, dotu le suknatuhai suknat phak lo dingin, kulpui nghet Krista hin Lalpan a mi humhim a nih. Pathien hmingin pakin um raw se. Tirko Paula khan iengtin am a ti a? A harsatna hlip kieng dingin Pathien kuoma vel tam a hni a. Chutaka Lalpa rawl hung inri chu, ka lunginsietna i ta dingin a hun tawk. Ka thilthawtheina hi hrat nawna a a nih. I sawn naw, sukfamkimin a um chu. Tirko Paula hriselna hmuna, hratna hmuna, duthusam dawngna rama Lalpa thilthawtheina sukfamkimin a um naw. Hrat nawna hmuna hin Pathien thilthawtheina Paula nuna sukfamkimin a um a. Philippi bung 4 chang 13-a khan ieng ti am lem chun, kei chu ieng ang khawmin um lang, lungawi pei ka ching ta. Tlasama um dan ka thiem a, khawpa um dan ka thiem a, hausa um dan ka thiem a, retheia um dan khawm ka thiem ta. A mi sukhrattu Krista lei chun iengkim ka thaw thei a nih. Rom lungina intang, harsatna dang dangin a tuom vel pa kha, Phingṭamna hmuna phingṭam dan thuruk, pasietna hmuna hausakna thuruk, hausakna hmuna pasietna thuruk, natna hmuna damna thuruk, Lalpan an chuktir ta leiin nun ram a tiem buoi ta naw nih. Vawisun hin, ei hun tawng meka hin eini khawm ei dam lai ni tiem fu thiem thei dinga, thlarau rama insang taka vuonga, tlawmna hmuna Lalpan a ropuizie ei kuoma suklang hlak ang hin, Lalpa hma hin tlu lut mawl mawl dingin kohranhaiin lungril thar siem inla ti hi ei hang nuom tak zet el chu nih. Lalpan a thutak ei hrilhai ei chan senga dingin a tharin mal mi sawm pek raw seh. Amen.